Tapi ado urang mau habis HP ko di konter kan. Labiah pacah-pacah HP den kan. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Siapo? Ungkok-ungkok, oh, ciliang luko. Imui kiro. Kamu habis HP, Pak? Jan sibuk je, Pak. Kalau ado pelanggan tu capek, Apak tuik betuah. Wah, apo lo caro urang tu kamu habis HP ke? Iyo, masuaklah kau lu, konyok lapo kau ti ka siko lu. Wah, buliah den cukia siko, ha? Apo, Ben? Caliak lah HP den ko dek Apak, ah. Merek HP den tangguang maha, siomay. Siomay? Iyo, siomay. Maha den bali patang mah, Pak. Bisa dimakan no, siomay. Elok-elok, Pak, awai beko gores lo HP den tu, kan. Buah Ben apo indak? Iyo. Den panggang HP kau, kan? Panggang lah. Tajua wilayah Apak, nak ka tabali HP tu tadi. Maha HP den tu, Mak. Bapo lo caro duduak magak ka ditenggi awak anda lah. Duduak siko kau, ah. Elok-elok kau duduak, awak lah gaek. Kau duduak, ah. Iko HP kau ke, ah? Karbu kanai mah. Ndak, HP ni ndak Honda deh. Iyo, ko kamera lah macet leh, ah. HP kau ko ndak zaman ko leh, eh. Ndak zaman bapo leh? Eh, ndak zaman ko deh leh. Ado leh HP somai. Somai, ah, untuak dimakan kecek ko lontong pagi ko, eh. HP ko mah. Ko Xiaomi namo. Samo je, den jadi urang lua nagari, jadi Xiaomi tu siomay namo di den mah, betul. Itu kecek HP den ko dah masalah dah. Kua, den takan A kalua B, den takan B kalua A. Kadang-kadang ndak kalua B A B deh dah. Ndak tacirik, cek kau tacirik ko, kecek mbak bauak mungkin nggak, ah? Udah bareso je lah, jan manyambak, kecek ari lah sanjo dah lo manyambak lah dia. Bat! Ambiak panokok lah, Linggi. Linggi, Linggi. Apo panokok dah, Pak? Mau ben HP budak nah. Cari HP ni beko. Pak. Nggak gadang ate ko ndak talok dapur ke? Gadang. Apo ambiak gai meter? Paku tanah nyo ke? Pakai meter lah pakai. Wah, nang gadang, Pak, ah. Ambiak minyak gai. Den dek pa bapai bauik minyak doda. Minyak sunu badak ni, minyak sunu badak. Salah masuk. Nyo kau kan ndak tahu rasio. Ndak ado lo urang mau habis HP pakai sunu badak deh. Inyo tadi kan kareh deh, kalau diagiah minyak kan. Kecek kau kan model itu. Kau piciak A, kalua B. Ah, tu ah. Kau piciak B, kalua A. Ah, tu ah. Ah, jadi kan ndak lancar namo tadi. Iyo. Ndak kalua B A B. Kan itu ndak kalua deh kan? Itu cek den. Ah, jadi kalau diagiah minyak kan, bisa lancar nyo ka bawah deh. Kan itu kecek deh, Ian. Kau tanang mau ben, ka bawah ben pe kau ndak. Kata cirik deh, pakai lancar-lancar lo bagai. Ndak ado lo udah urang mau ben HP pakai minyak sunu badak deh. Ndak kayak leh deh kau deh. Eh, manyasal leh mambuek HP den kakeknya. Tunggu siko ya. Mbat. Ah. Apo ang kiajoan tadi mamanuang di sinan cok kuciang kanai tokok? Pelah ka kenang lu. Abak ka maben HP ah. Abak ka maben HP. Iyo, aben lah lu. Yo. Pelah ka dapua. Jan malebeh kau, ka buah ben apo indak? Jan udah cukia-cukia apo den tu, gores lah nyo beko. Ndak ka jaleh deh kau deh. Ado matik-matik di dalam ah. Ko belajar. IPS ado dalam ah. Tananglah kau. Duduaklah kau di sinan ah. Jan mancaliak ka jo man. Beko udah ambiak lah pagaratan dari dalam, udah tuka jo nan palasu. Den kini agak agu den urang mamaben HP ko mah. Ndak ado lah ka apo dah, tananglah kau duduak sinan, nyo ka bagundar iyo leh, ka bacuci iyo leh. Tu onderdil masih asli sado mah. Iyo lai tahu den. Onderdil ke nyo iko ke basi sado di kau mah. Sangenek pe kau nggalai, bapo caro akal piak? Apo ko TV jadi dah?